Serikali ya kaunti ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ala manaĩ ungu wa walany'o wa Machakos Empowerment Program kana MYS, kyathĩ kĩla kĩũtongoesw'a nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kyumwanĩ tũendete. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Consolata Mutisya, nĩ kana amũika aa ala manaminie masomo aa mwaka ũũ mavanĩĩwe kũnewa mĩio ya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati na kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Doctor Consolata Mutisya ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda me kĩvathũkany'o ala maendee ũvanga ĩũlũ wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amũika ala manaĩ ungu wa walany'o ũsu. Nĩwaelesya kana kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia yu nĩkĩvanĩĩwe kwĩkĩwa kyumwanĩ tũendete kwĩ wa kelĩ, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũmina mawalany'o onthe ala manaendekaa na certificate kana mavalũa kuma kwa mĩvĩa ĩla ĩnĩkĩthasya mũtiani kwĩtha maumie. Ũmũnthĩ twĩ vaa twĩ na komitii ĩla yĩendee na kwĩyũmbanĩsya graduation ĩsu yake wa kelĩ. Ve department ya vocational training na ve managers ma vocational institutions maitũ me atano ala manakwatĩĩe training ĩsu, na nĩmo tũendee na ũvanga issue ĩno ya graduation. Ĩtina wa amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program kwĩka mĩtiani, ĩla nĩ cohort 1, kwĩka mũtiani woo wa NITA, certificate scores syĩ ready, ninaumie twĩ nasyo, na mawalany'o ala manaendee twĩyũmbanĩsya graduation yoo nĩ mathelu, nĩtũminie ũvanga, na yu graduation ĩno ĩketha wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte, matukũ ana. Ĩketha vaya White House ovisinĩ wa Excellency Ngavana witũ. Kwoou mavike vu tene saa 1, nĩ kana manewe syĩndũ ila maĩle ĩtha me nasyo graduation-inĩ ta gowns. Kwoou nĩmakũlya amanyĩw'a maitũ ala manavitie mũtiani moke, nĩ kana moke ma graduate mũthenya ũsu wa kelĩ wa matukũ ana. We ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana walany'o nũkũendeea na ũtwaĩw'a nĩ kenda kũkĩlya mĩkalĩle ya amũika kauntinĩ ya Masakũ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya ala manaminie masomo asu na mavĩta mũtiani nĩmeũnewa syĩndũ sya ũmatw'ĩka makavikie kwĩyandĩka na kwĩyũkĩlya kĩ-mĩkalĩle. Amanyĩw'a maitũ moosetwe kauntinĩ ya Masakũ, wodinĩ sitũ syonthe syĩ 40, syana isu syaumĩte mawodinĩ asu, na syana isu nĩ ila kwoo mate economically empowered. Mwana ũla ũtaakwata training yoyote maishanĩ make, na anekalaa o ku mũsyĩ ate na ũndũ wa kwĩka, na ngavana avanga kũnenga syana isu skill nĩ kana syĩthe sitonya kwĩtethya. Twamina graduation ĩsu, nĩtũkwambĩĩa recruitment ya cohort ya kelĩ, ĩla nĩtĩkwosa amanyĩw'a 1500. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ.